Telo, zo devet e gambr. Ya, ya, ya. Tranquillik? Bon, ya, pe kap. Taol de bouez, hein. Ah, merci bras. On est ket bet din kavout an hent. Non. Ouais, non, non, non. Sapre toull, ya. Ya, an toull kollet, ya. Setu aet mont barzh ar studio. Ya. Lec'h ma veze zo labourat dizehan, quoi. Bah, ya, ya, ya. Boe, nebeut bloavezhioù bremañ. Evit un album nevez. C'hoant 'm eus bet d'or an dra bennak disheñvel deus pezh 'ma get betek bremañ quoi. Gwir 'm eus ket ur bern traoù gant ar beatbox ha tout hag hag se gendalc'hin pad pell c'hoazh. Met pezh zo ba c'hoant 'ma da sevel traoù muioc'h war enfin ben gant notennoù 'benn ar fin pas just gant beatbox ha ma sevel ur bed muioc'h war-zu ar sonerezh elektronek quoi. Met gant ur bern traoù bet enrollet ganin hag ur bern traoù bet enrollet 'benn ar fin quoi. Sonerezh elektronek met gant samploù deus traoù 'vez kavet amañ quoi. Aesoc'h 'vefe bet dimp mont war-eeun ha pas monet war-gil 'Benn ar fin e ran dre eñjolenn al lin Pell deus trouz an tamboulin a dremen hag ket an heol A-dreuz ar gwepin, ar gwin da pa plas ar morfin Na mem c'hoazh pa vemp leun hon sperejoù c'houl a-grenn Choajet memp hon flanedenn kar n'houllemp ket John Bonden Daou ha daou, un hag un Donc les arrêts a klask mont war-eeun ha me a re lakaat e vezioù leun Dont a re ba penn a benn a rien pep poent Neus ivod, neus ivod e vezañ drol N'eus ket met un dud tort zo kav eus an taol Pa ver taolet ha distaol evel tud pennfollet Ne rer ket foutre kin da dremen 'vit tud kollet Enroll a rez tout an traoù amañ? Ya, tout an traoù zo bet enrollet amañ, Kaiwar. Pe, Tro-dro d'an ti, quoi. Ya, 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 da skouer, ben, kan ar gaouenn a vez klevet bemnoz amañ. Hag a vez adkavet war ar bladenn nevez, quoi. Ya, ya, ya. Pe ar guvenn fioul, lakaat fioul evit moteur ma zrakteur. Hag an dra-se da skouer, dañ, zo geus ar lusk evit ar ganaouenn? Ya, ya, ba evit traoù mañ-se quoi. Amañ eo bev-mat tout an endro hag ket a ran ar gaouenn kanañ bep noz hag evel-just ma ket c'hoant d'ober rap orvel ma vefen o chom e Er Stadoù-Unanet. Non, ret din konto deus pezh pezh zo amañ quoi. Zad 'm eus ur ganaouenn hag a zo muioc'h 'vel un ton gwerz quoi. Hag a zo lakaat ar vugale da gousket met a ra aon un tamm a-benn d'ober unveioù val. Jilaou ma mouezh ger deus ho lagad A lak dousig de benn deus ma skoaz Pell vimp deus amañ pa savo un derc'hoazh 'benn arc'hoazh Leus ket doc'h an didrouz ha leus ket 'nañ dont enno Pesketañ lec'h am eus na brezel Na glav em feus da gousk em remm Treiñ 'rez da sot pa vez skuizh-mat. Skrivañ a rez tout e brezhoneg, traoù nevez nemetken. Ouzhpenn e labourez kalz ivez war ar sonioù, lusk ar brezhoneg, taol-mouezh ar brezhoneg. C'hoant 'm eus de de ben da c'hoari gant ar rimoù just a-walc'h hag dre ma 'mañ taol-mouezh e brezhoneg war enfin mañ ket dermat 'bar fin ar ger quoi. An eil silabenn ziwezhañ. Ya, just a-walc'h. Klask a ran lakaat tout ar rimoù war se quoi, war un taol-mouezh. Pezh zo stert un tamm e penn kentañ, met a-benn ar fin pa vez Pa vez kanet war-lerc'h e ta aesoc'h ar flow hag hag e vez komprenet muioc'h gaftin. Hag, Ha bez un dra un tammig ispisial ar pezh m'out o vont d'ober e m'out o vont da grouiñ ur strollad boaz alies ar rapourien a zo gant traoù elektronek nemetken, gant mekanikoù, mm. ha eo pour ur strollad war al leurenn. Pezh 'meus ket bet gwech ebet kar penn kentañ on ma-hun war al leurenn ha war-lerc'h on gant Alem. Kampion ar bed beatbox. Kampion ar bed beatbox. Hag, da quoi. Ya, ya, hag ba, kendalc'het vo gant Alem ha kendalc'het vo gant... Enfin, ha komañset vo gant, gant ar strollad, un trio, gant, gant tamboulinoù, mekanikoù elektronek yeah. ha, ha gitar. Bon, Chrismen Ya. Poent mont. Bon. Voilà un peu un tractour. Ya, ur Zetor. Ur Zetor. Ya, si ça casse pas, ça tord. Zo, un tracteur. Eh, euh, graet euh, je ket fall ober euh, ur c'hoari bin. Allez. An igenta Barbourg. Allez. An IGV a Barbourg a ur banne. Allez, diwall.